Rangsina Sarpo Cultural Hall di Fualong, Duarbagori Student Get-togethers a program. Duarbagori Young Minds Forum alang tumpen irpontensi sesuatu platform penting organize lo lapen. Ka organize alam ti kaprekali. Ladak Duarbagori student atum lo nang ka Charlie dag di Fulong penangan ahem abutung pendat api apo tung nang kapadun pen mane bangke hajira choklem chot hajira dun chot pen si asumara tung kanang kapad apen mane ke master asumar mane ke lason si church along elders kam klempen si mane ka asumara tung mane kudusar asumar avostha ave pensi pinangan tung gedak malos tame dak kemang pen na jok atong pan kapolhi na RDTP pepen kapek atawardam rong tante itong kapri meme halato bang dukok wa joinesi itung kecethan ketimung tegi pansi itung laso awarsa itung get together dolo lapen puthot kachapachini seroi Duarbagori along a student atum dak kidoan kachepangrum kiduk kisung kisung ahut kan ken itum cirabom lo tema same ajak atum long kili damde ason dukok kici la hai ansani itu angbong ansu se closeness ke wang higji lapen la hai a student hello mo anisike Duarbagori afan leaders future of Duarbagori kali karbiang long a leaders ke timmo la suppose student atum ke youth tum ke la the backbone of the society. They are the architect of the society. Hala sa matha mun kiten sikini lason a program hiding to ponsi ni Duarbagori Young Minds from a president secretary lapen chief advisor Joshua Intia to hana kiro pilo lason ka organize thek lapen nilifan chief guest hoy nilifan ang khalo lapen itum chetong dun pen ning cheparung seroi ki thek pot akiro alang litong pan kilo Duarbagori puri pufan kalilo kar bianglong nang linangkar juteng bangla hoklo non Mizoram Asonson abang sinon ke literacy anat ke kapurhi nat pulo kitek kere ke ong mu chot pusi kapurhi pulo di lanat ke nong ke India long si top 1 Kerala fan itum bidal Northeast Asor afan itum fan nang kelang rem nang kelong chot pinangan akit du itu fan ke mo ajak ahot pen arjulong momo Chinese lahai nang ke tab nang putap Delhi lo mainland lo bithe lame piniar ni ke North East atum si literacy na bangke top 1 mang lo hala bangke itu fan big encouragement la pen challenge itum kar bianglong atum tame education anat kapaprang thegi fan quality education ke wan thegi fan ansu se claim ka pernanji lasi society social organization atumpen tenglok stakeholder tumpen tenglok kaprek organization KSA pen tenglok tani mili kaipil halo lokacharli ahut anad abang education na rakina bangke itum politics na bang patipon pera ansu se ke paprang pon thegi afan ni tuma fan sami councilors or to fan sami ni to fan tami suggestion mate advice mate itu fan criticism tami constructive bangle na piduno jati je mission ke bang thigi fan nalo la program therapy itu teknik ni itu la bantu la lemat kalau tu kami tu la itu department deciding itu la so putha kala ni tu men query ko la pen query putha pen si to kam kon ko apa hasil ini itu 100 bed hostel do atau hostel itu long atau rekom ika jongsi ahok pet alam dong tante ni tum inquiry pothai po nil CM pen chingwai po la so putang jongsi teglong lo la pen julong lo pon la tumapan lahai ita ke payu se than ni tum pipo than program plan cepatir pi bonsi Duarbagori Student Get-togethers program itum deng konlo atil bang program ke deng kona ko athegela hanlo itum mithang rong pen pi potung dak charli phansi nang toilo dipu long adake si dipu ke developing non city mate non town oposi muni tum meme hing no dak do pen pinangan ke jurpi jurpo pen influence pen jok
wrong track mate kapre ka tuwar nat kedam lapon kita me tum theglong kasil hai anat tum ke khang dunji mate hai na tum ke pakom ben puthot ke charlie nat ke paprang ponje phansi ni tum jaste bet tini la bangso Duarbagori young man program pen patir pi ponsi la get together program bani tum dipon lo la bangso program la ke ni tum cethan cimun jang tum pado pon lo je iprang posong si tum ke charlie na paprang pon nangi ma la pen ke klem ke dam pon nangi ma ke me anat itum tingkam ti jor mithang pia po mithang rong han tami sinong di me ke wan ti je pan ti anutin ba ba putin au soma charlie tum ne bo I pon je phansi ko tini jasebet tingki je than pon rdp pon lo lahan